dim sgôr ar hyn o bryd. Pen-y-bont, tafliad gan Olding i'r cefn. Ben Evans mewn na. Price, nôl i Evans. Bwlch yn agor, cyflymdra gan y gwibiwr ifanc o'r gweilch. Cymor sy'n eisiau fe. O, pas o'r llawr i Joe Gatt, a dyna chi gais cyntaf y noson i'r tîm cartre. Mae hwnna'n mynd i Ben-y-bont a Joe Gatt. Callum Carson, codi'r gic. Pwysio dan hon, neb i'r ateb. Hon adlamu yn gyredig i Price. Price, cadw'r bel yn fyw. Olding ar y bas yna, nôl i Macaulay Rowley. Pen-y-bont ar y drod flan, unwaith eto. Nash, mas o'r drws cefn. Price, beth mae fe wedi gweld. Os na wagle mas na. Ben Evans, sgiliau pêl drod gwych gan yr ysgellwr ifanc ac yn casglu ac yn tirio am ail gais i Ben-y-bont. Nhw sy'n dathlu. Abertawe moyn ymateb. Trwy'r pac, siwr o fod. Jamie Cox ar tafliad. Fe ar bêl, nôl Danny Gesell. Yr olwyr bron i gyd mewn yna. A'r hyrddiad nawr yn dod. Le mae'r bêl? Dyna'r cwestiwn. A le mae Jamie Cox? Ar waelod y pentwr, siwr o fod. Rhys Jones, y dyfarnwr, yn gweud bod y cais yn un dilys i'r bachwr, Jamie Cox. 14-5 ar yr hanner. Cwbl o anafiadau i Ben-y-bont, un gwael i Ben Evans. Gobeithio bod yn mynd i fod yn iawn, y gwibiwr ifanc. Mae'n dod effaith, mae'n mynd i gael ar Pen-y-bont. Wel da'r Bridgend, boi. Yn doi o'r hugen Abertawe man o ar hyn o bryd. Nash newid cyfeiriad i Donahue Proud. Eto, yn mynd lawr ochr dywyll nawr. Price, Howley, dwylo da. Greenhill i Wilkins. Wilkins, bach o waith i wneud. Ond trydydd cais i Ben-y-bont. A hwnna i'r asgellwr, yr eilydd o asgellwr, Lloyd Wilkins. 21-5. Pen-y-bont yn dominyddu. Abertawe yn edrych am ffordd i naddu hunan ôl mewn i'r gêm yma. A dyma beth sydd wedi gweithio i nhw. Ysgarmau symudol. Jamie Cox unwaith eto ar bêl o dan y law dde yna. Ara bach maen nhw'n mynd. Ddim wedi stopio. Felly os yw i'n mynd mlaen. Cadwch i ware. Pen-y-bont yn colli siap yn amddiffynol. Lawr mae hwnna'n mynd. Fel. Dal i dwriam o obri. Ond cais cosmydd yn dyfarnwr ni. Rhys Jones. Os na garden felyn. Oes i Alfie Thomas. Abertawe nôl yn y gêm. Abertawe wedi dechrau ffindo ffordd nôl mewn i'r gêm yma. Mae hwn yn gyfle arall. Shenton. Tap a mynd ac yn twrio drwsto. Trydydd cais i Abertawe. Mae dan i gêm yn Ben-y-bont. Lain. Sneaky ar y blaen. Williams yn cyfuno gyda Corey Lewis. Mewn yn y cornel. Mae Corey Lewis yn mynd. Yr eilydd y fachwr. Odi'r gêm yn saff nawr i Ben-y-bont. Dwy bêl ar y ca. 13 sy'n ar y ca gan Ben-y-bont. Maen nhw o dan bwysau wrth i Abertawe drial ffindo ffordd mewn i'r gêm yma. Dyma'r arf sydd wedi bod yn hynod effeithiol. Logan Lloyd drosto. Cais pwynt bonus i Abertawe. A mae amser ar ôl yn hon. 5 pwynt sydd yn ddi. Dim byd ar y cloc. Ond Abertawe dal i chwarae. Dwylo da. Ar y tu fas. Mae Lewis Edwards. Lewis Edwards drosto. 5 cais. Mae fe'n agosau at y pist hefyd. Ni'n gyfartal ar Gae'r Bragby gyda'r trosiad i ddod. Josh Phillips i ennill y gêm i Abertawe. I'r dde o'r pist mae hwnna'n mynd. Felly, ni'n gorffen yn gyfartal. 3 pwynt yr un wrth iddi orffen. Pen-y-bont 29, Abertawe 29.